byś nas ożywiał w Duchu Świętym w naszych wspólnotach parafialnych, w tych małych wspólnotach, w całej wspólnocie Kościoła. Duch Święty rozpalaj nasze serca, abyśmy mogli jeszcze bardziej zapragnąć tego życia w Kościele i dla Kościoła, dla dobra Kościoła, by nasi bracia i siostry mogli także utrzymać dar zbawienia. Maryjo, Matko Kościoła, módl się za nami. Proszę usiąść. Rozpoczynamy kolejny tydzień karmelitańskiego sygnału odnowy wiary. Dzisiaj mamy tydzień 5. Temat tego tygodnia to Kościół żyje dzięki Eucharystii. Kościół żyje dzięki Eucharystii. Czyli w tym tygodniu chcemy popatrzeć i na Kościół, i na Eucharystię, i także popatrzeć na niebieskie Jeruzalem, czyli dar życia wiecznego, bo Eucharystia jest zapowiedzią tego, co będzie w niebie. Czyli takie 3 punkty: Kościół, wspólnota grzeszników, powołany do świętości, Eucharystia, traumacja, ten Kościół, i trzecie to życie wieczne, wspólnota świętych, którzy kiedyś byli grzesznikami. Więc w katechizmie Kościoła katolickiego mamy, że wiara jest aktem osobowym, wolną odpowiedzią człowieka na inicjatywę Boga, który się objawia. Ale wiara nie jest jednak aktem wyizolowanym. Nikt nie może wierzyć sam, tak jak nikt nie może żyć sam. Nikt nie może wierzyć sam, tak jak nikt nie może żyć sam. To są bardzo mocne słowa. Może na przykład dla tych ludzi, którzy gdzieś tam jednokrotnie się spotykacie i mówią: ja nie potrzebuję Kościoła, ja sobie wierzę samemu. To wtedy warto powiedzieć takiej osobie: nikt nie może wierzyć sam, tak jak nikt nie może żyć sam. Tak jak żyjemy, prawda, w jakiejś społeczności, jest państwo, naród, tworzymy, prawda, jesteśmy obywatelami Polski, tak samo w świecie wiary jesteśmy, można powiedzieć, obywatelami tego Kościoła, czyli tworzymy społeczność w tym Kościele. I to są takie 2 płaszczyzny, które mają być z sobą związane, ale niejednokrotnie bywa tak, że ta płaszczyzna państwowości bierze górę, czyli ludzie żyją tylko w tym świecie, czują się czy nie czują się obywatelami, a zapominają o tej społeczności wierzącej. Przecież to jest, można powiedzieć, że najistotniejsze, najbardziej nas to interesuje. To, co nie przemija. Dlatego ta wspólnota Kościoła i papież też Benedykt XVI tak samo w encyklice Spesalni, czyli o nadziei, mówi, że istnieje głęboka komunia między naszymi istnieniami poprzez wielorakie współzależności ze sobą powiązane. Nikt nie żyje sam. Nikt nie grzeszy sam. Nikt nie będzie zbawiony sam. Nieustannie w moje życie wkracza życie innych, w to, co myślę, mówię, robię, działam i na odwrót. Moje życie wkracza w życie innych, złym jak i dobrym. Tak więc moje wstawiennictwo za drugim nie jest dla niego czymś obcym, zewnętrznym, również po śmierci.
bratem, z siostrą w tym Kościele, który jest Kościołem grzeszników, dążącym do świętości. To jest Kościół święty świętością Pana Boga, a grzeszny naszą grzesznością. I dlatego Kościół, eklezja z greckiego, ekkalein, to znaczy wołać poza, oznacza po prostu zwołanie. Eklezja, Kościół, zwołanie. Bóg nas zwołał z naszych różnych pozycji. Bóg nas woła do siebie. Zwołuje. I dlatego to jest zgromadzenie ludu o charakterze religijnym. Bóg nas zwołuje. Po co nas zwołuje? Zwołuje nas, żebyśmy w Kościele, żyjąc w Kościele, oddawali Mu cześć i chwałę przez kult publiczny. Każda religia, nawet poganie, zobaczcie, jak czczą bożki, jak mamy stary testament, pogaństwo, chwalstwo, to tam się przejawia też kult publiczny. Czyli wyrażanie, prawda, tego swojego wnętrza. I jakże człowiek wierzący, czy ten, który ma być człowiekiem wierzącym, żyć w Kościele, może powiedzieć, że ja nie potrzebuję takiego kultu. To znaczy, że zachowuje się człowiek gorzej niż poganie. Bo poganie nawet potrafią mieć kult. I to jest bardzo ważne, żeby pamiętać, że ta przestrzeń wiary, religijność ma się wyrażać w kulcie. Kult publiczny. Oddaje Panu Bogu chwałę. I dlatego to czynimy w Kościele, prawda, my katolickim, apostolskim, powszechnym. W tym Kościele się zbawiamy i innej opcji dla nas nie ma. Przez sakrament Chrztu Świętego zostaliśmy związani mocno z Kościołem i rzeczywiście, tak jak też papież Benedykt napisał w tej encyklice, jest to głęboka komunia pomiędzy istnieniami przez współzależności wielorakie ze sobą powiązane. Jesteśmy zależni od siebie. Tak jak się zależy, prawda, też w społeczeństwie od innych ludzi. Tak samo jest w Kościele. To nie jest życie, prawda, samemu sobie, anonimowość, tylko bycie razem dla innych. I dlatego rzeczywiście problem stanowią duże wspólnoty parafialne, gdzie ludzie do końca siebie nie znają. I dlatego w tych dużych wspólnotach ciągle jest zachęta, żeby powstawały małe wspólnoty, żeby ludzie mogli wchodzić w małe wspólnoty parafialne, duszpasterskie, żeby w ten sposób podtrzymywać to życie Kościoła. Więc Kościół, też papież Benedykt nam powie, że to nie jest jakaś organizacja czy stowarzyszenie o religijnych, humanitarnych celach. Żywe ciało, komunia braci, to jest Kościół. Komunia braci i sióstr w ciele Jezusa Chrystusa, który jednoczy wszystkich. Doświadczyć Kościoła w taki sposób i móc niemal dotknąć mocy Jego prawdy i miłości jest powodem wielkiej radości w czasie, kiedy wielu mówi o Jego schyłku. Lecz my widzimy, jak Kościół jest dzisiaj pełen życia. Dzisiaj są tacy, którzy mówią, że Kościół przeżywa kryzys. Jak patrzysz zewnętrznie, to zawsze będzie kryzys. Bo kryzys jest tam, gdzie są ludzie. Różni ludzie i różne problemy będą. Każdy z nas jest inny i tworząc Kościół będą różne problemy. Tego się nie uniknie. Ale my patrzymy zawsze duchowo, że to Duch Święty prowadzi Kościół, uświęca swoją mocą i dlatego dzisiaj Kościół jest pełen życia. Kościół jest pełen życia poprzez naszą wiarę wyrażaną właśnie przez kult publiczny, przez modlitwę, przez wspólnotę Kościoła, przez małe wspólnoty. To jest Kościół, doświadczenie Kościoła. Kościół założył Jezus
kiedy zgromadził się w wieczorniku na oczekiwanie na zesłanie Ducha Świętego razem z Maryją. Narodzenie Kościoła w Duchu Świętym. I dlatego, tak jak sobie powiedzieliśmy w trzecim tygodniu, ta tajemnica Ducha Świętego ogarnia wszystko, czyli On ożywia całą strukturę Kościoła, naszą wspólnotę, nasze małe wspólnoty. Bo Kościół narodził się w Duchu Świętym, założony przez Jezusa. Ostatnio 7 listopada w Karmelu przypadało wspomnienie błogosławionego Franciszka Palau. To jest Hiszpan, XIX wiek. Założył zgromadzenia wśród karmelitanów misjonatek, karmelitanów misjonatek terezjanek. Był też egzorcystą i on miał niesamowite umiłowanie Kościoła. Zostawił też takie zapisy na temat eklezji. Kościół moja umiłowana. On jako mężczyzna, jako kapłan zakonnik dopatrywał się w Kościele, można powiedzieć, prawda, od strony właśnie też kobiecości. Moja umiłowana, ulubienica Chrystusa i on tak samo traktował jako kapłan. To jest moja żona, Kościół. Ja się z tą żoną związałem. Dlatego te jego zapisy są też dla mnie niesamowite, bo rzeczywiście pokazują, jak mam traktować jako kapłan Kościół. Kościół to moja umiłowana, to moja żona, której się poświęcam. I ten Franciszek Palau mówił takie słowa: żyję i będę żyć dla Kościoła, dla Jego dobra. Odkrywał stopniowo tajemnicę Kościoła, wielkiego prasakramentu. I mówi nam tak: Kościół jest osobą. Chrystus w Kościele i Kościół w Chrystusie. Wspólnota braci, Bóg i bliźni w jedności. Myślałem, że chodziło o dwa rozdzielone człony. Nie sądziłem, że Bóg i bliźni tworzą głowę i ciało. Nie przypuszczałem, że to Kościół był moją umiłowaną. Wspólnota braci, Bóg i bliźni w jedności. To jest Kościół. Chrystus w Kościele i Kościół w Chrystusie. Kościół, który jest osobą. Dlatego jak teraz pada pytanie, czym jest Kościół, to tak naprawdę nie powinniśmy się pytać, czym jest Kościół, tylko kim jest Kościół. Kościół jest osobą, Kościół to my jesteśmy. Kościół to nie budynek, to dobrze o tym wiecie, tylko Kościół to wspólnota nas. My wszyscy zgromadzeni, żyjący, ochrzczeni. Wczoraj święto rocznicę poświęcenia Bazyliki Lateраńskiej i tam mamy, prawda, czytania bardzo mocno wczoraj były, gdzie święty Paweł mówi, że świątynią Boga wy jesteście, a w Ewangelii, jak Jezus wypędza sprzedających świątyni, to Ewangelia według świętego Jana nie jest Ewangelią, gdzie się odczytuje to na sposób, że Jezus teraz wypędzał tych, którzy sprzedają w Kościele, tylko na sposób bardzo duchowy. Chodziło Jezusowi o Kościół, który jest w nas. Czyli Jezus robi porządek w Twoim Kościele, w Twoim sercu. Jezus wypędza z biczem w ręku to wszystko, co Ci przeszkadza na drodze zbawienia. Dlatego tego bicza się nie można dać, bo Jezus nie chce Ci zrobić krzywdy, tylko chce to wypędzać. Można powiedzieć, to zło towarzystwo z Twojego serca. Woły, prawda, baranki, bankierów. Chcę zrobić porządek. Dlatego też, kiedy żyjemy w Kościele, to rzeczywiście najpierw ta tajemnica, że ja jestem świątynią Ducha Świętego, Boga żywego. Jestem Kościołem. Ja już sam jestem Kościołem. I wtedy, żyjąc we wspólnocie, będzie mi łatwiej powiedzieć, że jesteśmy Kościołem.
Bo jak ludzie odkrywają, prawda, tej pierwszej płaszczyzny, że ja jestem Kościołem, że jestem świątynią, to potem bardzo trudno ludziom się utożsamiać z Kościołem. Dlatego nie może tego pomijać, prawda, tej prawdy o zamieszkaniu Boga w nas, że to Ty jesteś Kościołem, o taki Kościół chodzi Chrystusowi. Nie o zewnętrzność, o budynki. To też jest potrzebne, żebyśmy gdzieś się gromadzili, prawda? To jest nazwane Kościół. Ale pamiętajmy, że eklezja w języku greckim to jest zwołanie, czyli ludzie, którzy są zwołani. Tak a propos, to eklezja jest rzeczywiście rodzaju żeńskiego. U nas w Polsce jest takie formułowanie, że Kościół to rodzaj męski, nie? Ale tak naprawdę trzeba pamiętać, że Kościół lubi mieć rodzaj żeński. Rodzaj żeński. I tym bardziej to jest potrzebne też, tak jak powiedziałem, dla kapłanów. Doświadczenie tego, że Kościół to moja żona. I może to jest też odpowiedź na to, że właśnie potrzebny jest celibat wśród kapłanów. Prawda? Żeby się nie rozwijać, żeby zająć się żoną właściwą. Czyli jeżeli oddałeś się Panu Bogu, to masz żonę już Kościół. Poświęciłeś się większej sprawie. I ten Franciszek Palau mówi o takim duchowym zaszczepieniach z Kościołem. Tak się odmieniłem i odmówiłem, że obecność Kościoła uczyniła nowymi moją duszę i ciało. Duchowe zaszczepienie z Kościołem. Jak ktoś, prawda, bierze ślub, to znaczy, że trzeba się związać. I tak samo jest w naszej wierze. Wiążemy się z Kościołem. W tym Kościele żyjemy i umieramy. Tak jak to wyraża ta piękna pieśń, co przyszedł Bogu. W Kościele w żyć, umierać pragnę. I dlatego dzisiaj rzeczywiście w tych czasach, kiedy Kościół jest zaatakowany, kiedy gdzieś tam ludzie mówią o jakimś kryzysie, to trzeba tym bardziej pokazywać właściwy obraz Kościoła. Pokazywać to, że Pan Bóg nas zaprasza do odkrywania tej tajemnicy i też papież Franciszek to też nie jest przypadek. Jego imię w ogóle, nawiązanie do świętego Franciszka z Asyżu, kiedy Pan Bóg powiedział Franciszkowi, świętemu Franciszkowi, idź odbuduj Kościół. I dlatego papież Franciszek ma nawiązanie do tego i też właśnie nie przypadek, bo był samotny Franciszek Palau. To słowo ma coś w sobie i dlatego trzeba rzeczywiście popatrzeć na odnowy Kościoła, wizji Kościoła. Kim jest Kościół? Dzisiaj ludzie przeżywają kryzys w wierze, bo mają złą wizję Kościoła. Już niejednokrotnie tu mówiłem, że takie nastawienie do Kościoła idealne. Kościół to musi być idealna instytucja, bo jak nie, to ja się żegnam z tym Kościołem, odchodzę sobie. No halo, czy ty żyjesz w niebie? Żyjemy na ziemi, która jest ciągle grzeszna i ty jesteś grzesznikiem. Papież Franciszek mówi, jestem grzesznikiem numer 1. Jestem grzesznikiem. Jak ktoś zostanie w prawdzie i nie powie tego, to rzeczywiście będzie miał problem, bo będzie ciągle podchodził na sposób idealny. I dzisiaj, jeśli się pytamy ludzi, którzy nie żyją w Kościele, dlaczego nie przychodzą, to odpowiedź właśnie jest w tym. Dlatego, że mnie Kościół denerwuje, że mnie księża denerwują, że księża grzeszą, o tym się mówi i nic innego się nie widzi. Czy to jest słuszne, słuchajcie? To jest demoniczne wręcz. Tak właśnie szatan chce od środka niszczyć Kościół. Dlatego najpierw trzeba zrozumieć, że Kościół jest wspólnotą grzeszników dążących do świętości. To nie jest wspólnota ludzi świętych, Kościół święty, świętością Boga, ale nie naszą.
I ksiądz Tomasz Halik, taki znany teolog czeski, on mówi, że gdybym spotkał Kościół idealny, pełen aniołów, pełen ludzi świętych, egzorcyzmowałbym go i uciekłbym daleko, bo spytałbym go, gdzie są Twoje rany, gdzie przejawy Twojej ludzkiej słabości. Kościół, gdybym spotkał Kościół odnoszący sukcesy, bardzo wpływowy, Kościół bez cieni, bez plam, bez zadraśnięć, bolesnych ran, zszedłbym z przerażeniem z drogi, ponieważ byłem pewien, że mam do czynienia z szatańskim trikiem. Dlatego odrzucajmy wizję Kościoła idealnego tutaj na ziemi. Kościół święty to znaczy, że Bóg działa tutaj, a my przychodzimy jako wspólnota grzeszników i się zbawiamy tą świętością Boga. Odrzucajmy wizję Kościoła idealnego, bo ten Kościół, tak jak za chwilę dojdziemy, jest wiadomo gdzie. Po śmierci, w niebie. Tam będzie Kościół idealny, bez zadraśnięć, plam, skazu czy zmarszczeń, bez grzechu. A na razie, póki żyjemy, jesteśmy Kościołem wojującym, walczącym, pielgrzymującym. To są określenia na Kościół, który jest tutaj na ziemi. Kościół walczący, wojujący, pielgrzymujący do domu Ojca. I jest jeszcze Kościół oczyszczający się, czyli w czyśćcu. I my tworzymy jedno. To zaraz jeszcze do tego dojdziemy. Więc doświadczenie Kościoła i tego, żeby w tym Kościele żyć, nasi święci aniołowie bardzo mocno przeżywali właśnie tajemnicę Kościoła i nawet żyjąc w zamknięciu, jak właśnie Teresa od Jezusa, ona bardzo lubiła mówić takie słowa: jestem córką Kościoła. I ciągle przypominała i mówiła: bądźmy dziećmi Kościoła. Bardzo pragnę, mówi nam Teresa, goręcej niż kiedykolwiek przedtem, by znalazło się jak najwięcej dusz. Zwłaszcza między uczonymi, które by zupełnym oderwaniem się od świata Bogu służyły i do niczego z tych rzeczy ziemskich się nie przywiązywały, bo wiem, że wszystko to marność. Widzę i czuję wielkie potrzeby Kościoła i tak mi one ciążą na sercu, że dziecinnym mi się wydaje martwić się i bawić o co innego. Nie przestaję też polecać takich już Bogów, bo widzę tu jasno, że jeden mąż doskonały i prawdziwą miłością kochający Boga więcej może przynieść pożytku niż wielu oziębłych. Widzę i czuję wielkie potrzeby Kościoła, mówi Teresa. Czy ja to zauważam? Trzeba też dzisiaj się zapytać, kiedy mamy ten temat i w tym tygodniu też Was zachęcam, żebyście do tego wracali. Do tego pytania, czy ja widzę i czuję potrzeby Kościoła? Bo jeżeli żyję w tym Kościele, to mam jakieś potrzeby, inne też mam. I czy ja to zauważam? Potrzeby drugiego człowieka. Nas interesuje przede wszystkim wspólnota Kościoła. Owszem, potem każdy człowiek, który żyje poza Kościołem, ale najpierw mamy zatroszczyć się o siebie. Bo jak tutaj miłości nie będzie, to nie będziemy w stanie kochać człowieka, którego znajdziemy na ulicy. Miłości uczymy się w Kościele. Tutaj mamy kochać o siebie. I dlatego też Franciszek Paweł powie, że Bóg jest jako dobry ojciec, prowadzi mnie za rękę tam, gdzie sam pragnie. Dlatego udam się w nieznane. Będę kroczył tam, gdzie nie pragnąłem, bo Bóg wie, jak bardzo jestem gotowy, by służyć Jego Kościołowi. Służyć wspólnocie, służyć moim braciom, moim siostrom. Czyli dbać o właśnie siebie nawzajem. Święta Teresa powie nam jeszcze,
jak inni w tym czasie złożyli się potajemnie, czyniąc zmowę przeciw Panu, knując niegodziwości i herezję, tak byśmy starali się od czasu do czasu spotykać się, aby wzajemnie jedni drugich ostrzegać i upominać, i jedni drugim ukazywać, w czym moglibyśmy się poprawić i lepiej służyć Bogu. Nie ma bowiem nikogo, kto by tak dobrze znał sam siebie, jak znają ci, którzy na niego patrzą, jeśli tylko czynią to z miłości i ze szczerą troskliwością o jego postęp. Czyli ta troska też przejawia się właśnie w tym, że będę patrzył na drugiego człowieka i będę pomagał mu wzrastać w wierze. Jeżeli będzie trzeba upomnieć, to powiedzieć to w 4 oczy, uczyć się tego upominania w 4 oczy. Bo to jest trudne, ale Ewangelia o tym mówi. Masz coś przeciwko komuś, to powiedz w 4 oczy, a nie przez kogoś. Bo to jest naprawdę przykre i co gorsza, duży Kościół, jedność Kościoła. Dlatego mamy się nawzajem ostrzegać, upominać i ukazywać, w czym moglibyśmy się poprawić i lepiej służyć Bogu i Jego Kościołowi. Wspólnota to właśnie takie spostrzeganie człowieka w miłości, czyli tu uczymy się tej miłości. Tutaj uczymy się miłości, żeby przekazywać ją światu. I przypominam te słowa świętego Jana od Krzyża, że pod wieczór życia będą Cię sądzić z miłości. Z miłości będziesz sądzony prawdopodobnie z wiary i z życia w Kościele. Ta wspólnota pomaga wzrastać. I też Teresa mówi, żeby nie ufać sobie, że ja sam sobie poradzę. Nie ufać temu, bo trzeba czerpać z tego, co ktoś ma do zaoferowania. Więc chcemy rzeczywiście jeszcze bardziej dzisiaj przekonać się co do życia w Kościele. Papież Franciszek, kiedy mówił też katechezę o Kościele w tym roku, w audiencji generalnej w środę, więc mówił o takim pięknym obrazie Kościoła, który jest jak wielka orkiestra. W tej orkiestrze jest wielka różnorodność, zróżnicowanie tworzących ją składników, nie wchodzących ze sobą w konflikt, nie będących przeciwstawne jeden wobec drugiego. Jest to różnorodność dająca się harmonijnie połączyć przez Ducha Świętego. To On jest prawdziwym mistrzem, to On sam jest harmonią. Więc zastanówmy się w tym miejscu, czy w naszych wspólnotach żyjemy harmonią. Czy akceptujemy drugiego, czy przyjmujemy, że istnieje słuszna różnorodność, czy też mamy skłonność do uniformizacji, do ujednolicenia. Proszę Ducha Świętego, aby nas uczynił coraz bardziej katolickimi, Kościół katolicki, czyli różnorodność dająca się harmonijnie połączyć przez Ducha Świętego. I dlatego tutaj widzimy, że moc jest w Duchu Świętym. Jesteśmy różni, jeden może drugiego denerwować, ale ja w wierze wiem i jestem przekonany, że Duch Święty sobie z tym poradzi. To jest moc od Ducha Świętego. Tutaj też jest więcej tekstów, to Was zachęcam, żeby sobie znaleźć katechezę papieża Franciszka o Kościele. To są bardzo ciekawe. To ożywienie, tak jak powiedziałem teraz, tej wizji Kościoła, trzeba się jeszcze bardziej zastanowić, jaki ja Kościół kocham. W jakim Kościele ja żyję. Wszyscy mamy udział w macierzyństwie Kościoła. Wszyscy jesteśmy Kościołem. Niech zatem żyje święta Matka Kościół, mówi papież. Ale może być tak, to już na zakończenie w tym właśnie punkcie o Kościele, może być tak, że niejedna osoba, tak jak powiedzieliśmy, z poglądu
Niestety, czy stety, jeżeli zostałeś ochrzczony w Kościele, to dla Ciebie innej drogi zbawienia nie ma. To są słowa i z katechizmu, i z dokumentów Kościoła. Poza wspólnotą Kościoła nie ma dla nas zbawienia, kochani. Nie wiem, czy te słowa do nas dochodzą, ale czas to pomyśleć, przemyśleć to, że poza wspólnotą Kościoła życia w Kościele nie ma zbawienia. Jak ktoś nie czerpie mocy sakramentów, jakże potem ma być zbawiony? Chyba, że rzeczywiście liczy na ostatnią łaskę później śmierci. Ale czy tak można wystawiać Pana Boga na próbę? I święty Ireneusz z Lyonu mówi tak: gdzie jest Kościół, tam jest także Duch Boży, a gdzie jest Duch Boży, Duch prawdy, tam jest Kościół i wszelka łaska. Odstąpienie od Kościoła oznacza odrzucenie Ducha Bożego, a tym samym śmierć. Bardzo mocne słowa. Odstąpienie od Kościoła oznacza odrzucenie Ducha Bożego, a tym samym śmierć. Henry de Lubac, teolog, mówi: kto chciałby uwolnić się od Kościoła jak z jarzma, jak od uciążliwego pośrednika, ten wkrótce pozostałby z niczym lub zwróciłby się ku fałszywym bożkom. Bo człowiek został tak stworzony, że ma potrzebę jakiegoś kultu. Więc jeżeli nie czcisz Pana Boga w Kościele, to idziesz ku fałszywym bożkom, czyli zaczynasz mieć kult fałszywych bożków. Kult. Pamiętajmy właśnie o tym, że w Kościele, w Eklezji, w zwołaniu jest ten kult, publiczny kult. I tak oddajemy chwałę Bogu. To jest na pierwszym miejscu. Nie samemu gdzieś tam w lesie, w domu, prawda, i to nie wystarczy. To nie jest kult publiczny, to jest kult prywatny. I on też ma być wtedy, kiedy jest najpierw kult publiczny. To jest taka różnica. Więc o Kościele wystarczy. To jest oczywiście temat rzeka i zachęcam Was, żebyście często rzeczywiście czytali też dobre teksty na temat Kościoła. Oczywiście odchodzi do jakichś głupich artykułów na temat Kościoła i kryzysu, bo to do niczego nie prowadzi. To jest tylko burzenie. Ty czytasz i powiększa się jeszcze bardziej rana Kościoła wtedy. Nie ma sensu czytać takich artykułów, które mówią o upadkach księży, tylko trzeba ogólnie, prawda, otaczać ten Kościół grzeszników, czyli tych, którzy najbardziej grzeszą, bo to nas rani wszystkich. To nie wiem, czy mówiłem, prawda, przy grzechu, w tygodniu drugim, że jak ktoś grzeszy, to rani cały Kościół. Tak jak papież Benedykt powiedział, nikt nie grzeszy sam. I o to chodziło właśnie. Nie grzeszysz samego, tylko ranisz w ten sposób Kościół. I teraz ten Kościół żyje dzięki Eucharystii, czyli właśnie ten kult publiczny. Tu jest ołtarz, tutaj składamy ofiarę. I tak jest w religiach, że mają jakiś kult, mają swoje ołtarze, prawda, palą kadzideła bożkom, ofiarują, prawda, czy tam wołę, kosły i tak dalej, przeróżnie to jest. A my ofiarujemy kogo? Jezusa Chrystusa, tego, który za nas umarł i zmartwychwstał. Czyli to jest ofiara doskonała, która nam otwiera drogę Ojca. Więc nie ma nic wspanialszego, jak właśnie w tym Kościele Eucharystia. Gdyby nie było Eucharystii, to wtedy nie było Kościoła. Więc Eucharystia tworzy wspólnotę, buduje wspólnotę. My się przede wszystkim zbieramy na Eucharystii, są jakieś inne nabożeństwa, prawda, paraliturgiczne, ale nade wszystko nas interesuje msza święta, czyli ofiara krzyża. I teraz o tej Eucharystii, co do tej Eucharystii, to trzeba też się przekonywać, że to jest życie z Boga i dla Niego. Po to mam się karmić ciałem Chrystusa, żeby żyć w niebieskim Jeruzalemie, czyli w tym Kościele idealnym. Potrzebuję tego pokarmu
tak jak będziecie mieć też jeden dzień, będziemy mieć tekst, kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wstrzeszę w dniu ostatecznym. Eucharystia i święci niejednokrotnie nam mówią, przypominają, że nie ma na świecie większego skarbu jak właśnie Eucharystia. Skarb nad skarbem. Gdyby ludzie wiedzieli, co się dzieje na ołtarzu, gdyby ludzie wiedzieli, jaka jest wartość Eucharystii, to święta Teresa od początku Jezusowi służby porządkowe musiałaby kierować ruchem do kościołów, bo były takie kolejki. Ludzie by oszaleli z zachwytu. Już nie będziemy komentować, co się dzieje w naszym kościele, nawet w Polsce, że coraz mniej ludzi chodzi do kościoła. To jest właśnie to niezrozumienie potrzeby życia w kościele i karmienia się ciałem Jezusa. Tak właśnie zły gdzieś omata nasze umysły, żeby tego nie było. Kto odstępuje od Eucharystii, mówią święci, ten daje satysfakcję szatanowi. Szatan już wie, że w jego życiu zwycięży. Kto odstępuje od Eucharystii. To jest Bóg. Tutaj nie muszę chyba wam wiele tłumaczyć. Już niejednokrotnie mówiliśmy o tym, że Eucharystia to jest żywy Bóg. Bóg, który przychodzi. To nie jest tylko kawałek chleba, tylko Bóg, to jest Kalwaria, czyli ten ołtarz, to jest Jezus Chrystus. Jezus Chrystus, co ciekawe, kiedy kapłan przychodzi całować ołtarz, to całuje samego Chrystusa. I dlatego mamy cześć do tego ołtarza w czasie mszy świętej. Też czasem jest takie niezrozumienie i ludzie nieraz myślą, że Najświętszy sakrament, który mamy teraz w tabernakulum, ludzie myślą, że konsultujemy się na tabernakulum. To znaczy, że wtedy nie rozumiesz, po co jest ta Eucharystia. Tabernakulum oznacza przechowywanie Najświętszego sakramentu poza Eucharystią. Więc w cudzysłowie tabernakulum właśnie jest przechowywanie Najświętszego sakramentu i dla chorych, i dla uczczenia poza mszą świętą, a my mamy przeżywać Eucharystię, umieranie Jezusa tu i teraz, czyli w czasie mszy świętej, na tym ołtarzu. I na tym ołtarzu się koncentrujemy. Kiedy przychodzimy, to kłaniamy się do tego ołtarza w czasie Eucharystii. To jest nie do końca zrozumienie, bo oczywiście jest zgrzyt między tradycją, która kiedyś miała prawdę tabernakulum i wtedy każdorazowo się przychodziło, to się przyklękało. Natomiast po Soborze Watykańskim II jest taka nauka, żeby koncentrować się na tym, co tu się dzieje. Nasze oczy mają zrobione tutaj, nie rozpraszać się. Bo tu jest ten krzyż, to jest ta ofiara, tu jest Jezus Chrystus składany. No to jest logiczne, prawda, że na tym się koncentrujemy. A po Eucharystii, jak Pan Jezus jest składany, hołd oddajemy w tabernakulum. I mamy na to mnóstwo czasu, prawda? Bo Eucharystia się zakończyła i tam jest Najświętszy Sakrament. Dlatego też mówi się, że najlepiej spożywać Eucharystię, czyli Komunię Świętą, najlepiej spożywać Komunię Świętą z bieżącej Eucharystii. Czyli żeby kapłan zakonsekrował odpowiednią ilość komunikantów i żeby ludzie przyjęli właśnie z tej bieżącej Eucharystii. Jeżeli zabraknie, to wtedy wyciąga się z tabernakulum. To też jest nie do końca zrozumiane przez wszystkich nawet kapłanów. I szkoda, bo jest wielkie właśnie znaczenie w tym i też pokazanie, że to, co ofiarujesz w tym małym komunikancie jako dar, to jesteś właśnie sam Ty. I potem przyjmujesz już ciało Chrystusa. Wprowadzenie do Chrztu Rzymskiego o tym mówi, że powinno się konsekrować i dlatego przyjmuje z bieżącej Eucharystii, to jest karmienie się ciałem Jezusa, który dzisiaj nie ma.
jest jedna śmierć Chrystusa przedłużona w czasie, aż nadejdzie koniec świata. Aż będzie żył ostatni kapłan na tym świecie. Dopóki będzie sprawowana Eucharystia, Jezus umiera. I po co umiera? Po to, żeby właśnie dosięgnąć nas grzeszników swoją mocą, czyli żeby spłacił nasze grzechy. I dlatego jak się często uczestniczy na mszy świętej, to wtedy rzeczywiście przychodzi jako grzesznik. Jezus cię dotyka i otrzymujesz darmowego życia właśnie w ten dzień. Te grzechy są ci naprawdę zabierane, ładzone. Nawet choć tutaj poprzednie, tak? Bo jak one ciężkie są, to i najpierw do spowiedzi. Taka jest moc Eucharystii. Więc pamiętać o tym, też jak mówiliśmy na presję początka Jezusa, gdyby udało się diabłu oddalić duszę od Komunii Świętej, wtedy zyskał wszystko. Nie można się wymawiać w Komunii Świętej. Nie można sobie myśleć, że od czasu do czasu przyjmę komunię, bo jeżeli jest Eucharystia, to zaczyna być w pełni przeżyta. I wyjątkiem powinno być przeżywanie Eucharystii bez przyjmowania Komunii Świętej. Już w rzeczach bardzo takich, może, że nie było możliwości rozpowiedzieć jakąś grzech ciężki. Jeżeli mam, to od razu biegnę, żeby przyjąć Jezusa. Taka jest prawdziwa droga. Oczywiście tutaj też jest kwestia związku niesakramentalnym, gdzie od razu z góry, prawda, jest powiedziane, jeżeli ktoś jest w związku niesakramentalnym i w grzechu, nieczystości, no to nie może przyjmować komunii sakramentalnej, tylko ma przyjąć w tym momencie komunię duchową, czyli duchowo się łączysz. Chyba, że żyjesz w czystości. Prawda? W czystości. Masz związek niesakramentalny, ale jeżeli jest czysty, to masz przystęp do stołu. Więc to też nie jest tak, że nas się odrzuca te osoby w związku niesakramentalnym, tylko chodzi o to, żeby one dążyły do tej czystości, a jeżeli, prawda, borykają się z grzechem nieczystym, to mają przyjmować komunię duchową, żeby ten Jezus z nich, prawda, pracował, oczyszczał i żeby doszli do tej, można powiedzieć, czystości. Mocą Jezusa. Dobrze, o Eucharystii też można wiele mówić, też mieliśmy w tym roku na wiosnę kurs liturgiczny, więc to jest temat warty kontynuowania, żeby rzeczywiście popatrzeć, jak przeżywać Eucharystię sercem, co się dzieje w czasie mszy świętej. Trzeba było zrobić kilkaset katechez, więc po prostu w czasie seminarium odpowiedziały, kiedy mówimy o Eucharystii, żeby sobie uświadomić, jak wielka jest wartość tego sakramentu. To jest najświętszy sakrament. Nie święty, tylko najświętszy sakrament. To już samo przez się mówi. Najświętszy sakrament. Ten najświętszy sakrament, gdybyśmy miały taką wiarę i taką gorącą miłość, mówi Teresa, od Jezusa, z jaką należałoby nam zawsze przystępować do najświętszego sakramentu, pewna tego jestem, że dość byłoby jednego przystąpienia na wzbogacenie nas we wszelkie łaski Boga niebieskie. Jakże więc o wiele bardziej powinna w nas sprawiać ten skutek Komunia Święta, tak często przyjmowana, ale osiedle i ze zwyczaju tylko zbywamy taką wielką sprawę i dlatego tak mało z niej poprosimy o owocu, o nędznym świecie, który tak zasłaniasz oczy tym, którzy w Tobie żyją, że nie widzą tych skarbów, za które mogliby nabyć sobie bogactwa nieustające. Podchodzić z wielką wrażliwością do Eucharystii, z żądliwością do Komunii Świętej, często ją przyjmując, to będzie z tego wiele pożytku dla mojej duszy i dla całego Kościoła. Żyjąc w tym Kościele, kiedy czerpiemy moc sakramentu Eucharystii, to pamiętajmy, że to też jest oddziaływanie nie tylko na moją osobę, ale na nas wszystkich. Czyli chcę przez to, żeby moc Boga uświęciła tych, którzy są obok mnie blisko. Dlatego przyjmuję często Komunię Świętą. I dlatego na przykład jak są parafie i ludzie, którzy przystępują często do sakramentów, to muszę powiedzieć tak.
te dusze podtrzymują całą parafię przy życiu. Gdyby nie było tych ludzi, parafia po prostu byłaby niczym, by wymarła. Bo parafia potrzebuje życia sakramentalnego, czyli właśnie podtrzymywanego przez osobę, która przyjmuje Jezusa. Taka jest moc sakramentu i wspólnoty, kochani. Dlatego widzimy, jak to oddziałujemy na siebie nawzajem. Dobrze, i na koniec ten trzeci, już krótki punkt. To będzie ostatniego dnia. Życie wieczne, czyli właśnie wspólnota Kościoła, spożywanie ciała Chrystusa, gdzie Jezus obiecuje mi niebo przez przyjmowanie komunii, prowadzi mnie do Nowego Jeruzalem. Tam będzie wieczna Eucharystia. Eucharystia to znaczy co? Dziękczynienie, czyli będzie wieczne dziękczynienie. Będziemy kontemplować Boga w Trójcy Świętej jedynego. Ojca, który stworzył świat, Jezusa, który cały się daje w ofierze i Ducha Świętego, który przez całe życie nas poświęcał. To jest wizja uszczęśliwiająca w niebie. I do tego dążymy do takiego życia wiecznego. I pamiętajmy też przy tym właśnie punkcie, i to jest wyznanie wiary, że jest coś takiego jak communio sanctorum, czyli komunia świętych. Przepraszam, komunia, no komunia to jest komunia, tak? Ale tutaj tłumaczymy jako wspólnota świętych, czyli świętych obcowanie. Wierzę w świętych obcowanie, mówimy, nie? I żeby to dobrze rozumieć, że to chodzi nie tylko o obcowanie świętych z nami, tylko ogólnie też, prawda, że żyjemy między sobą w tym obcowaniu z duszami czystowymi, czyli z Kościołem oczyszczającym i z Kościołem triumfującym nad wszystko. Bo oni tym bardziej nam pomagają. My sobie pomagamy nawzajem, ale kto nam może lepiej pomóc? Święci, ci, którzy już przeszli przez ten etap życia. I list do Hebrajczyków mówi, że jest to wielka chmura świadków. Wielka chmura świadków, którzy przeszli przez to życie, teraz są w chwale, a jak jest chmura, to znaczy, że ta chmura nas otacza. Kiedy był ten list do Hebrajczyków pisany, to chodziło o właśnie przede wszystkim autorowi o zawody, które się tutaj na ziemi, prawda, toczą. I święci nam towarzyszą w tych zawodach. To było takie porównanie też do właśnie stadionów, prawda. Mamy w Rzymie jakieś nazywa koloseum, czyli budowane na, prawda, jest, prawda, okrągłe, siadamy wszyscy razem i widzimy, co się dzieje. I teraz to jest takie porównanie do tego, co się dzieje w naszym życiu. My jesteśmy, prawda, tam w środku toczy się walka, a wokół nas są święci. I oni nam towarzyszą, spoglądają na nas, to jest to święte obcowanie i nam dopingują, tak jak dopingują, prawda, ci, którzy przyszli na zawody, kibice, dopingują zawodników. Tak samo czynią święci, dopingują nas. Krzyczą dalej, dalej, prawda? Żeby nie ustawać w drodze. I tak rzeczywiście jest, kochani. Tutaj trzeba mocno pamiętać, że święte obcowanie jest bardzo mocne i to nie tylko chodzi o kult świętych, bo my tak mówimy w Kościele kult świętych, ale pamiętajmy, że prawidłowa nazwa to jest święte obcowanie. Czyli oni nie potrzebują kultu, bo czcimy nade wszystko Pana Boga przez świętych, kiedy się mówi kult świętych, tylko przede wszystkim my potrzebujemy tego świętego obcowania. My potrzebujemy takiego kultu z ich strony, prawda? Tak to możemy zaosobować, ale kultu z ich strony, ale rzeczywiście tak jest, żeby oni natrywali się w nasze życie i nam pomagali. Dlatego my ich czcimy. Dobrze, wystarczy, jeśli sobie przeczytacie te teksty każdego dnia i rozważycie, więc zachęcam, żeby w tym tygodniu zachwycać się ekrecją, czyli zwołaniem, oblubieńcą, umiłowaną, gdzie żyjemy w tym Kościele we wspólnocie,
Panie Jezu Chryste, który zaprosiłeś nas do życia w Kościele Świętym, dziękujemy Ci za Twoją eucharystyczną obecność, że możemy Ciebie czcić w tabernakulum, że możemy koncentrować się wtedy, kiedy jest odprawiana Eucharystia, Twoja ofiara krzyżowa. Możemy się koncentrować na tym ołtarzu, w którym Ty jesteś. I na tym ołtarzu Ty, Panie, składasz siebie w ofierze Ojcu na nasze grzechy, aby nas uświęcić, abyśmy mogli kiedyś dostać się do niebieskiego Jeruzalem. Więc pragniemy tego życia w niebie, pragniemy tego wiecznego dziękczynienia, tej wiecznej Eucharystii i oddajemy siebie pod wstawiennictwo tej, która jest Matką Kościoła, która nam towarzyszy, która nam pomaga przeżywać każdą mszę świętą. Ona jest obecna, jest przy boku kapłana, zawsze towarzyszy i zawsze się stawia swoimi modlitwami. Tak jak stała pod krzyżem, tak jest obecna każdego dnia w Kościele Świętym. Wołamy do Ciebie, Maryjo, byś nam pomagała w tej pielgrzymce wiary, w tym wojowaniu, gdzie nam także towarzyszą i dopłują święci. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielu, naszymi prośbami, racz nie radzić w grzechach naszych,